Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput maanna aallartipparput. Aatsaannarpisoq aallaavigalugu dommerininngaanniit nassuiaatitsilaassaagut. Dommerit peqatigiiffianni siulittaasup nutaanngornikuuvoq. Tassalu Mikael Jensen Nuumminngaanneersoq siulittaasuuvoq. Mika, arsartut iligiit sisamaannanngoqqareerlutik anissitaasoqarnerata kingorna tamakkerniartarnerani malittarisassat nassuialaarsinnaaviuk? Ja, tassa imaappoq aappalaartulersissimasut kingorna arsartut taakkua sisamaannanngussapput målerfigineqarnissartik tungaanut. Måleraluarpataluunniit sisamaannaagallassapput 2 minutsit iluani. 2 minutsit ingerlanerani målertoqarsimanngippat, målerfigitissimanngippat. Taava 2 minut qaangiuppat ilaqqissinnaalissapput tallimanngorlutik. Una aatsaaginnarpisoq unammersuarnermi uani pokalinnanniunnermi malittarisassat najoqqutaralugit qanoq kinguneqarsinnaava, tassami ilaatigut karantænemik taasagaat unamminermi tullermi peqataasinnaajunnaarallarnerit oqallisigineqartut ilagisarmatigit. Tassa uani una pisoq turneringsudvalgip ataatsimiissutigipallassagaa qanoq kinguneqassanersoq. Uani immikkuullarissagami una siulliuvoq unammineq. Taavalu turneringsreglementi ukua malinneqartut Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermi atugaasuullutik. Taamaammat turneringsudvalgip taanna aalajangissavaa qanoq kinguneqartitsissanersoq. Unamminermi ataatsimik peqataasinnaajunnaartinneqassanersoq imaluunniit allatigut aaqqiisoqassanersoq. Maannamut uuma unamminerup malinnaaffigisatta sakkortussusaa illit aamma arsartuinnaq malinnaasarnikooqigavit qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa uani pingasoriarlunga Nordic Cupimi peqataasarnikuuvunga. Taamaalillungalu misilittagaqarfigalugu nunat allat unammeqataasartut inissisimaneri. Uani suli inorsalaarpugut kisianni annertunngitsumik. Sakkortuumik arsarput kisianni naleqquppoq. Taavalu uku nunatsinni immikkuullarisutut ilikkagassatut inissisimagami tigumeqatigiikkunik taava neutralinngussaaq. Tassa imaappoq imminut paarigunik taava susoqanngilaq. Imaluunniit sakkortuumik ajatsikkunik dommerip nalilissavaa qanoq innersoq kisianni nukittunerusariaqarputit, balanceginnerusariaqarputit tamakku tamaasa unammeqataagami. Unammisut aallarteqqimmat qujanaq nassuiaasinnaagavit. Ilissilu. Unammineq tassa aallarteqqereerpoq, qujanartumik tassa dommerit nassuiaateqarneratigut qanoq pisoqartarsinnaanera taamaasilluta paasisaqarfigivarput. Tassa aatsaaginnaq Nagdlunguarmiut muminnissaq sioqqullugu tamakkerput målerfigineqaramik, kisiannili minutsit marluk ingerlareerneranni aatsaat tamakkersinnaallutik. Aap. Namminneq isertitsigaluarunilluunniit. Aap, suu. Ikinnerugallartussaallutik. Ikinnerugallartussaallutik. Ataatsimik ilanngarallarput. Marco Leibhardt periarfissarsiorpoq. Taannali Aputsiaq Petersenip asserpaa. Tamatumuuna allaanerusumik qalipaatilimmik kiatilersimavoq Aputsiaq Petersen, qorsorpaluttumik qalipaatilimmik kiatilersimagami. Sassasingaatsiarpoq aatsaaginnaq Nagdlunguup arsamik aallartitsinerata kingorna IT-79 akornusersuiniarsarinera. Suu. Aamma immaqa ilimagivara naapinnerminni eqqaasimassagaat pointit taakkua pisariaqartitatik ullumikkut imaat pissarsiariniarsarisariaqarlugit. Malik Mikaelsen isertitsivoq. IT-79 sungiusaasuat, anføreriat, målertartuat. Målmandiat. Tamaasa pingai. Aajuna. Kusanarluinnartumik isertippaa. Tassa pissanganarsereerpiinnarpoq. Aap. Arsarneq taamanna inerneqassagaluarpat. Tassalu Lars-Erik Reimer aamma isertitsilluni. Nammineq assersimasariaqaraluarlugu uuma assi pisigisatta ungataatungaanni Malik Mikaelsenip ilani ussersorfigivai uani ataatsikkami. Suu. Eqqaaleruttorlugu una aqagu imaat IT-79 ajugaassagaluarpat aqagu Nagdlunguaq B-67-imoornissaminnut. Qanoruna ilaa. Aap. Aqagu B-67-imoornissaminnut sukataarnerusariaqassagamik. Aap. Pointitigut naligiissagaluarunik. Aap. Suu. Kisianni målit aamma apeqqutaalersinnaagamik. Pointeqatigiinnermi. Isertitatigut Nagdlunguaq inissisimalluarneruvoq IT-79 quleraarfigitilluni ataaseraaginnarnikuugami. Suu. Takussavarput suli unammineq ingerlavoq, suli pisoqarsinnaaqaaq. Ilaana. Aatsaammi anden halvleg aallartippoq. Qulutannguaq Titussen. Måleriarami. Måli qulaallugit. N-48. Lars-Erik Reimer aniartorpoq aamma tusiappoq aamma nissumi illua, Suu. Nipittartumik. Suu. Imaattoq sikarusersorsimavaa. Jakob Weber periarfissarsiorniaraluarpoq. Alitaannguaq Mørch. Jørgen Kreutzmann, Qulutannguaq Titussen. Nicky Petersen muminnissaq sioqqullugu mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq nummer 23. Isiginnaartut nippakkiartuaaq. Hans Ole Mørch. Hans Ole Mørch. Assuamma imaat arsalerillaqqippoq. Suu. Sukkallunilu. Soorlu aamma isiginnaartut nippallattaalaaruttuinnartut. Aamma pissanganarniarpasikkami una unammineq. Aarit. Aarit. Hans Ole Mørch periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Aamma inuttaa ugguarpasippoq aajuna timini atorlugu paarsisini illuartikkamiuk. Michael Jensenip eqqartorpaa aamma. Taanna assortoruminaappoq, Nordic Cup tassa taannaavoq futsalertartutta annerusumik peqataaffigisagaat. Suu. Timikkut sakkortusarput. Nunatta unammillerusuttagai taamaattumik suli sakkortunerusoqarsinnaasoq Michael Jensenip oqaatigivaa. Joo. Kaali Fleischer. Isertitseriaraluarpoq Malik Mikaelsen taamatut Siuaqataasaqattaassappat IT-79-imut qujanaqannersinnaavoq. Suu, tassa taamaakkami. Marco soorlu qilusuungajattoq. Siaarpallaalaarpasittoorami. Aap, nuiartuunngikkuni. Suu. Ippassaq tamaviaarnikooqigami. Suu. Assut qasujaappoq. Suu. Niklas Johansen. Kaali Fleischer. Max Filemonsen. Sukataarpassuarput. Suu. Aamma. Soorluuna aamma. Suu. Siunissami ateq. Malunniutilinnut ilaasaleqiartuinnarumaartoq Hans Ole Mørch. Nallunnguarmiut arsartuisa normu 2 kiatilittaat. Tassa sukataarput. Tassa sukkaa. Tassa eqqissiallannissamut piffissaqanngivipput uku. Suu. Unammisuusut uani unamminermi. Aamma unammineq naligiiffiunermut. Suu. Imaat arlaat kukkuallakkuni pillarneqarsinnaagami. Pissanganaq. Tuu. Målit uniulaalaarlugit. Niklas. Niklas Sommer isertitseriaraluarpoq. Aja. Nallunnguaq aallaqqaataanik. Tassa IT-79 malunnartumik presserineq. Aallunnerugaat massakkut malunnarpoq. Isertigiilluinnaqassaa isimmitsillaqqitsiqoqquanut. Suu. Inissingajaappaa aajuna. Niklas. Suminngaanniilluni måleriarsinnaavoq. Tupinnanngitsumik aamma nunanut allanut unammisartunut. Suu. Peqataasarpoq. Mads Poulsen. Periarfissarsingajaappoq. Hans Karl Berthelsen. Arsarli katallugu. Aamma suaviinni illuanut aallarput. Suu. Saassussaqattaarnialeqaat. Minutsit kingulliit isiginnaartut nilliatitaasaqattaarniarunarput. Suu. Nipaattoqangaatsiareersoq. Ajunngivissumik aamma Lars Erik iserteriaraluarpaa. Målmandimut tunniuteqqissinnaannginnamiuk. Suu. Maliup attornersaaginnarpaa. Akeqqami attoqqereersimanngippagu. Aap. Maliup målmandimut tigoqqissinnaannginnamiuk. Suu. Itaannguaq Mørch. Paul Bernhardsen. Niklas Johansen, Lars Erik Reimer. Kusanavissumik tunniussaa atorlugu isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasa aappaat. Taamaalillutik IT-79 sukataangaatsiartoqartussanngorput. Angusaqattaapput. Suu. IT-79 2-1-imut siuaraluarnikuuvoq. Taava 2-2-mut naligiitsilerlugit Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Tassa IT-79 finalimut periarfissaqarniassaguni una periarfissarivaat kingulleq unammineq. Suu. Ja. B-67-ip qulakkeereerpaa finalernissaanut taamaasillunilu aamma Young Guns Futsal sapaatiuppat bronzennanniuttussaalluni. Nicky Petersen periarfissarsiorpoq. Lars-Erik Reimer. Timikkut nukittussuseq qasujaassuserlu unamminerup uuma naligiiffioqisup naajartornerani minutsit aamma tallimat kingulliilluunniit ingerlaneranni apeqqutaaqataaleriaannaavoq aamma. Ajunngivissumik Nicky Petersen isertitseriaraluarpoq. Tassa unamminerni naligiiffiusuni imaat qasujaassuseq aammalu timikkut nukittussuseq taanna apeqqutaasorujussuanngorsinnaasarpoq. Aap. Hans Karl Berthelsen. Imminut susoorluni Niklas Johansen. Assiilluarallartillugu periarfissannguutileraluartoq akornuserneqarpoq. Sukkasoorujussuarmik arsaq illuanut aallaqattaarpoq. Suu. Sillimaqqissaaginnaavittariaqarpoq aatsaannaq aana pisoq. Niklas Johansenip assiinera Kaali Fleischer periarfissarsiorpoq. Aqissiaq Gabrielsen isertitseriaraluarpoq. Arsaq sinaanut anisimavoq Hans Ole Mørch. Uani unamminermi tamaviaarluaqaaq aamma. Niklas Sommer. Marco Lund. Aamma tamaviaallaqqippoq assut Max Filemonsen. Suu. Assorujussuaq uteriippoq. Hans Karl Berthelsen. Periarfissarsiorpoq, minutsit 10 sekundit 30 amigaataapput. Maksimaasiit arsaariikatakkaluarpai. Uanilu aamma akornusersuarlugu. Suu. Hans Karl ukkuartupilussuugaluarpoq. Akiatungaani kisimiikkaluarami. Aap. Malik Mikaelsen siuaqataavoq. IT-79 Parsaq annaariataassagaluarpagu Nagdlunguaq periarfissarsinnaavoq pisariitsumik isertitsinissamut. Hans Karl Berthelsen, Malik Mikaelsen, ataaseqareernikuuvoq. Marco Leibhardt. Aja. Isertitseraluarpoq, tassa powerplay. IT-79 atorpaa, målimiittuat siuaqqangaatsiarami. Taanna IT-79-ip akisunaariaannaavaa. Unammineq taama naligiiffiutigisoq Nagdlunguaq målinik marlunnik siuariataassappat IT-79 ilungersunartumut. Suu. Inisseriaannaavoq Nagdlunguarlu aamma eqqissiallassinnaalluni. Marco Lynge. Iligiit allat periuserisartagaanni sanilliutissagutsigu una powerplay. Ugguuna allaassuteqalaarpoq. Powerplayertoqarnerani målimiittuusoq arsarfiup qeqqata eqqaaniittarami. Suu. Amerlanertigut. Suu. Una Malik Mikaelsenip. Assut. Målip isuata eqqaani pilluni peqataanera allat periuserisagaanni allaanerussutaavoq. Suu. Pissanganaq. Aap. Minutsit arfineq-pingasuinnanngorput. Teqeqquaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Niklas Sommer. Marco Lyngemut. Tassa IT-79 sivitsorpoq imaattornerat. Powerplayimi. Suu. Ammaassiniarsarinerat. Oo. Pinngitsoorani pointinnanniartariaqaramik, suu, iliuuseqartariaqaramik. Måli uniulaarlugit aana. Aap, uniorujussuanngilai. Suu. Målit sanaanut tutsiinnarlugu Nagdlunguaminngaanneersoq Mads Poulsen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Minutsit kingulliit Nagdlunguaq 1 minut illersugaatsiarpoq. Frisparkerpassuunngillat mumereernermi. Suu. Muminnissaq sioqqullugu arsarnerannut sanilliutissagaanni. Naak sukataartoqaraluartoq. Suu, ila assorujussuarsuq, suu. Torersumik. Aa, torersumik sukataartoq, suu. Ilataannguaq Mørch. Tassa. Uu. Aputsiaq Petersen sassarluarnermigut Qulutannguaq Titussen periarfissarsileraluartoq. Ingiarluaraa aajuna arriillisinnaanera takuarput. Minutsit arfineq-marluinnarneri sivisunngusassaanngillat. Suu. IT-79 eqqarsaatigissagaanni. Kisianni Nagdlunguup saatsissagaanni sivisupput. Tassami. Måli ataasiinnarmik nikingapput. Lars-Erik Reimer. Niklas Johansen. Illuanut aasiit saariarluapallakkaluarpoq. Nassaruju aalassarit. Suu. Aap. Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Nagdlunguaq taamaasilluni sisamaraarpoq. Taannalu siuaqqaneq. Måli ataasiuppat marluuppataluunniit. Una unammineq naammassippat Nagdlunguup sapaatsiuppat finalernissani qulakkeersinnaavaa. Suu. Team timeout. IT-79 piumasarivaa. Tuutusaanialaartit. Kina qeqqani sukkasuumik imaat agguaasinnaava? Aap, ajunngilaq, Nikki. Aap. Una qaannarlunga. Naa, Marco. Marco målmandiulu. Marco Lynge. Ajunngilaq, overtalissaaq. Misiliinnarlugu angoriartoriaqarpoq. Uanga kæderput Nikki ilanngutiinnarlugu. Yes. Ai, upperalugu, ila. Ai, sukkanermi powerplayinnarumaarpugut aatsaannguaq arriinnermi. Taava ima ammarnaveeqattaarami tassani. Ununannginnermi ila tunioraatiinnaratsigu. Ai, qa, ai, upperalugu. Ai. Piffissaqarsuarpugut ila. Piffissaqarsuarpugut. Siaarsimaannissaata. Suu, taanna Hans Karl Berthelsenip eqqartugaa paasinarluarpoq. Suu. Tassami annaasassaarupput. Suu. Iliuuseqartariaqarput. Misiliinngikkunik allannguisinnaanngillat. Suu. Aamma Maliu oqaasia ilumoorami ila powerplayeraluarlutik imaat tunioraaterusaaginnaramikku iliuuseqarpiarniaratillu. Taanna imaat aatsaannguaq arsaq ingerlanera arriittaqattaarnermut taavalu arsaq nikittarneri nikerujussuartarnatik. Taanna Maliu eqqumaffigilaaqquaa sukkanerulaartumik arsaq ingerlateqqullugu. Målit saavanniit assammik attuisinnaatitaasoq tassaavoq Marco Lynge, maannakkut aappaluartumik aaqqanngitsumik atisilluni arsaqataasoq Malik Mikaelsen anigallarpoq. Aamma Marco Lyngep uteriartorfissaanut aqqut takivoq. Arsarfiup pisuata tungaani arsaqataalluni powerplayertitseqataaniaruni. Suu. Minutsit arfiniliunnaarput unamminermi piffissiliunneqartup naammassinissaanut. Niklas Johansen. Marco Lynge. Målimiittoq siuaqqagaluarpoq, kisianni målinik marlunnik siuaqqagamik Nagdlunguarmiut aamma ulapippallaarnereersaarpasipput. Illersorujuinnarani ukua minutsit tallimaajunnaartut kinguleruttut ingerlaneranni finalep angunissaanut periarfissagissaaramik. Aqagu unamminerit nalunaaqutaq pingasunut aallartissapput. Aqagu siulliullutik unammiumaarput Young Guns Futsal aamma IT-79. Taavalu nalunaaqutaq arfineq qeqqa Nagdlunguaq aamma B-67 unammissallutik. Ippigisaqaraluarluni Lars-Erik Reimeriaasiit. Suu, assorujuk. Aamma målerpoq. Suu, marloraarpoq. Suu. Aamma eqqarsaq annernerniaruni unammineq naammassippat annernarumaarpoq. Suu. Tassa taama. Nicky Petersen, Marco Leibartimut. Marco Lynge. Soorluuna tunioraanneq Malik Mikaelsenip tungaaniit ippigineqassasoq. Uparuangaanut eqqaanarami, powerplayerneranni Malik Mikaelsen peqataasoralugu. Suu. Tunioraanneq arriikkami aamma atsiani sukkarujussuanngilaq. Suu. Nallunnguarlu taamaasilluni imminut illersorujoorsinnaalluni. Ta. Teqeqquaniit Nallunnguaq arsamik aallartitsissaaq. Takanna Kaali Fleischer piareeriartorpoq. Unamminerup sivisunerpaartaani naligiiffioqisoq maanna naajartulermat tassa minutsit kinguleruttut qasujaassuseq. Taanna apeqqutaaqataangaatsiarniarularpoq aasiit. Tassa taamaappasippoq. IT-79 soorlu qasukkaameqqilaartoq. Tassa qasukkaameqqalaaramik. Malunnarpoq qasujaassutsimikkut appasittut. Aap. Illuatungaani, Nallunnguaq qasujaassutsimikkut qaffasinnerusoq. Ingerlariarniartoq. Suu. Marco Lyngip assertaqattaaramiuk taamaattumik una frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Kisianni unammineq mumereernermi naligiiffiullunilu tamaviaarfiugaluaqisoq frisparkit amerlanngillat. Iluatsinngilaaqattaarpaa Lars-Erik Reinhardt. Isiginnaartut assorooqataarpalupput. Isertitatigut inissisimaneq allaanerusimasuuppat qularnanngilaq inuttaata ugguarnera sakkortunerusimassagaluartoq kisianni qungujunnertaliinnarpaa aniartorami Lars-Erik Reinhardt. Tassami maani minutsit pingasuinnanngulerneranni Nallunnguaq målinik marlunnik siuaqqavoq unamminermi, unamminerup sivisunerpaartaani naligiiffioqisumi. Nallunnguaq 1-0-imik siuaqqaarpoq Niklas Johansen isertitsisoralugu. 1-1-imut Hans Karl Berthelsen isertitsivoq. Malik Mikaelsen IT-79 siuaraluarmat marloraartitsisuuvoq. Naligiileqqimmata Lars-Erik Reimer isertitsivoq. Taavalu Nallunnguaq siuaqqimmat pingasoraartitsilluni Niklas Johansen isertitsivoq. Nallunnguullu isertitaa sisamaat Lars-Erik Reimerip isertippaa. Suli målmand siuaqataatillugu tunioraanneq IT-79-ip misileqartuarsinnarpaa. Aammami minutsit marluinnanngoraluartulluunniit målimik ataatsimik isertitsillutik unammineq pissanganarsisikkunikku. Suu. Minutsit kingulliit pissanganartorujussuarmik ingerlasussanngortissinnaavaat. Unammineq. Aputsiaq Petersen, Nallunnguup målimiittua. Aamma pingaarutilerujussuarnik assiilluaqattaarpoq. Nallunnguakkut måliminni illersuinertik assorujuk iluatsisimaarpaat. Ikinnerussuteqartutut inissisimagaluarlutik sivitsortumik assorujuk. Måliminni illersuullartipput. Sakassineq aatsaaginnaq frisparkiusimasinnaasutut IT-79-ermiut noqqaassutigigaluarpaat. Suu. Dommerili Paul Olsen sigganngilaq. Allarterisussat piareersimanngimmata. Hans Ole Mørch uani unamminermi pisassaqarsimaqisoq aamma allarteripallappoq unammineq ingerlaqqipallanniassammat. Minutsit ataaseq sekundit 45. Unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Niklas Johansen. Ajugaasussanngornera naqissuserlugu Niklas Johansen isertitsivoq. Nallunnguaq tallimaraartillugu Nallunnguup isertitai tallimaasut Niklas Thorstrup Johansenip Lars-Erik Reimerillu isertitarivaat, Niklas pingajussaa isertitsilluni. Taamaasilluni tassa maanna minutsit ataaseq sekundit 24 taamaallaat amigaataalerneranni. Imatut inissippoq sapaatiuppat nalunaaqutaq arfinermut aallartittussami Nallunnguaq aamma B-67 finalemi unammiumaarput. IT-79 periarfissarsiuinnaavikkaluarlutik måleriarsinnaaneq ajorami. Aap. Taanna ajornartorsiutigilaarpaat. Kisianni illuatungaani imaattukkut. N-48 assersuulluarnermut. Målimiittuallu pingaarutilinnik assiilluaqattaartupilussuulluni. Suu. Aputsiaq Petersen. Minutsit ataasiinnaarpoq. René Lynge Thomsen, Hans Karl Berthelsenimut. Sekundit 22. Amigaataaginnalersut. N-48 tallimaraqqasoq. IT-79 marloraqqasoq. IT-79-ip qanoq iliuuseqarusussuseq ippassaq amigaatigisimasani. Suu. Ullumi atillattaagaluarpaa. Naammanngilarli unammisaat aamma piareersimalluaqimmata. Sekundi ataasiinnaartoq. Arsaq. 4-4. Kaamiallalaaginnarlugu assakaatissinnaavaa dommeri siggaq aajuna taamaasivaa. Tassa taamaasilluni Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq tallimaraarluni ajugaavoq, IT-79 marloraartoq. Muminnermi tamarmik ataaseqaaqqapput, unamminerup sivisunerpaartaa pissanganavimmik tamaviaarfioqisumik ingerlavoq. Nagdlunguup isertitaa siulleq Niklas Tostrup Johansenip isertippaa, tullia Lars-Erik Reimerip. Aap, taavalu pingajuat Niklas Johansenip, sisamaat Lars-Erik Reimerip, tallimaallu Niklas Johansenip. IT-79-ip isertitaa siulleq Hans Karl Berthelsenimit isertinneqarpoq. Aappaat målmandiuata Malik Mikaelsenip isertillugu. Aqagu tassa nalunaaqutaq pingasunut unammineq siulleq aallartissaaq. Nalunaaqutaq pingasunut taanna qulinngoriarpat maani Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaasitsinerput nangissavarput. Siulliullutik aqagu unammisussat tassaapput Young Guns Futsal aamma IT-79, taava arfineq-qeqqa unammissapput Nagdlunguaq aamma B-67. Qujanaq ullumikkut malinnaaqataagassi, unnuk naalluarisiuk aqagulu malinnaaqqilluarisi.